khangthakte in bangmah thei nai lo ding kong ci ci. Tun amau hong kipan ding lai ve. Mi thak ah hong kipan ding lai. Maw, amau kam pan a paunate maw. Ngai ni, tua ciang ken ei pau tawh khen a gen kei ning maw. Hua tangah sun. CNF tawh na kipawl peuhmah leh Zomite a that ding bek tua hi lo. A tuk a sawm uh. Tua ciangah Zomi min pau lo pa CNF tawh a kipawlte peuhmah na kidawm in Pasian dawm kei ta hen. Dena thu ngen tua pang lah CNF te pen lawhcing lo ding. A nuntakna uh a tuk sawmnate uh pen bang tawh kibang ding hiam cih leh na theih ding uh. Singmuat kicim hong bang ding maw. Pawl kan run than ding a si. Chinland Council i thate in tel duh lotu pawl cu sumphawm in kan phawm ding tiah Colonel Solomon in a sim. Chin ramkulh sungah Chinland Council a ding zo i Chinland Council sung i thate in a tel duh lotu pawl cu lehhnu lamah cun sumphawm in kan phawm thlang ding tiah Chin National Front, CNF, CNA ralbawi Colonel Solomon in a sim. Himi ṭawngkam cu Vaurawng zun thli thawn online ihsin thurelkhawmnak an neihnak ah atu vek i a simmi a si. Ka vun chuak ta lai caah. Ok. Chin te bawk. Hello. Atu i Chinland Council dia tang, Chinland Council a ra lai, maka sungah CDF biak te hi, ka kuai vun ci thara tang ka lai, kan ram chung i mipi harnak a pemi report a rami paohpaoh khat cu ralhrang he ai khopmi a biana bia atu CNDF kan timi a chuakmi Mara le AA nih khan atu kha CDF le CNA kha an rak kah ai ti bantuk. Atu bantuk Chinland Council i tha te tel a duh lomi kha cu sumphawm in kan phawm dih cang hna lai ti te kha hun fian kan duh. Au kan ti ti hna lai lo, kan u kan nau kan ti lai lo, kan nu kan pa kan chung kan kua kan ti lai lo. Atu tha te i a ti a bukmi mah pumpak a ruatmi Kawl ralkap he pehtlaihnak a neimi cu ral zong kan zoh lai i atu Kawl ralkap pawl an bantuk khan an tli dih cang lai. Tua teng ei pau tawh gen ning maw, a kul a Kawl pau tawh hmai gen ning. Ina, lua lo sun cun Bama lu ne pe me, nau pai ma. Hi CNF galkap mangpi pan bang gen hiam cih leh, CNF te i kipawlna khut sung ukna nuai ah hong lut nuam lo khempeuh pen galkapte ka thah bang that ding uh ci. A tengah sin maw? Falam pau tawh, again Falam pau tawh a thei tenah ngai, Khalkha pau a thei tenah Khalkha pau tawh ngai maw? Ken ei pau tawh gen ding, a tawm a. Galkapte ka thah bang that ding hi uh. CNF te khut nuai a lut nuam lo khempeuh.